Hwnkhe swngna muchung mankha sir obo se, chwng tini social media ni bisingtwi no nugwi mankha je, Twima News YouTube ni channel ni bisingtwi ta. Hwnkhe oroni no wngwi nai khoroksa MLA. O sir bo swngkha je, wngkha takhuk swngkha je bono, tini Ramchandra Ghat o obo hai kheno homchang rally khlaina nai tongo Old Raj Bhavan no twi. Hwnkhe ah jaga nwng thangnai de hinphuru bo je sao, ate andra gundra rogo ang yapri riya, yapri seya hwnmani. Abo le tangwi hai khe sana muchungkha. Homchang rally. Amo to ang khali khwnaya ko, hai to sagala haima tongo, bo to okra borok ba. Hairok to sagala haima tongo. Tang khe chwng oroni guardian khoroknwi no chwng to lukun naina bagwi chongjak. Hwnkhe khoroksa okra borok to hairok sagala haima tongo. Tang busy tongmani bagwi news rok naina jora maya kho. Jodi link rok tong hwnkhe ba norok rohor di, ang ulo salo horo thuna swkang rok free rok ma phuru nainai. Acha, tang tongmano am hai kheno sai tongkha hwnkhe nwng bono tang kok phwrwng ma tongmani? Actually, amo hai to sagla hai to ma tongo do, okra borok ba. Haiphano abono ang negative naglak, tong jodi sawi tong hwnkhe. Tang hwnkhe chwng always, ani parents kaisa ano samani tongo. Okra wngwi thang hwnkhe cherai hai wngwi thango hinwi. Boyos wng thang khe jora jora o chini okra rok disa hara rok wng thango ta. Jemon chwng chini dadu songrok okra wng thang hwnkhe borok cherai bwsa hai wng thango, hwnkhe chwng okra rok bai baksa chwng borok kok bangwi tongwi lab kwrwi. Borok bai chwng walai lab kwrwi. Tang hwnkhe chwng saimano okra rok wngkhe cherai bwsa hai bo wng thango. Hwnkhe jora jora jephru okra rok bujiya wngo, aphuru chwng cherai rok ma bujinai. Jephru cherai rok bujiya wngo, aphuru okra rok ma bujinai. Amo hai khe chwng always chwng positive nawi chwng bwswng aguk hwnkhe chini songothon bo kwrak nai, thansa bo kwrak nai, chwng naio, chwng jeswk thansa tongo, chwng jeswk baksa tongo, aswk chini bubagra chini choba khlaina bagwi phan mano. Abo se main uddesho nai do. Main mudda abo ya. Main mudda XYZ sir tamo sai tong abo ya. Chini main mudda hwnkhe chini je injustice wng tongmani justice nani, chini je main mudda je nahar tongmano. Chini bubagra aswk sal koloma romwi chaya nungya khe choba khlai tongmani. Chini Tiprasa rok je injustice wng tongmani, abono justice tubuna se. XYZ tamo sai tong abo important kok ya, abo jani jani personal issue wngwi mano. Hwnkhe thajing saka je chini borom gwnang, chini oroni MLA no sawi nai, bo tamtwi sakla hai ma tongo, khoroksa okra borok, ang bono respect riwo, bo teibo experience gwnang, bo teibo uansugwi babi kok sana tongo, omorok to hai wngla hai ma tongo, kha khlaio, omo chini main issue ya, chini main jeswk phano bui hamya sai tongthai eba tamo sawi no tong hwnkhe ang abono negative naglak, ang positive nanai, tang khe okra borok jephru boyos wng thangkhe abo mukti hara rwngwi thangmani chini okra rok samani tongo. Hwnkhe sajwk bo wngkha na, tumu se sai tong hwnkhe abo ang negative nai, abo ang positive nanai, tang hwnkhe positive namani bisingtwi chwng thansa khlai chwng bwskango ma agulainai. O patimungno twi puila TSF rok chobao nongkhor phuru, laharo nongkhor phuru bo obo hai khe social media ni bisingtwi abo tamni borok obo siya nukya sai manya tei borok obo hai khe nongkhorwi tong. Ang kwbangma minister rok bai malai naikha sai naikha aro hinwi bo to khuk baithang bo social media ni bwskango sajak. Hwnkhe tabuk khe kubui kubui no swkango TISF rok nongkhormani yagulo wngkha khe logi logi no Sujanto Chaudhary bo press meet khlai salai rikha, chini haphangni thani chwng jesa phano khlai mano hinwi. Actually, amo to bini issue, bini je bujiman sakna abo ang boro comment khaglak because borokni senior leader borok teibo experience tongo. Chwng kok khe chwng thansa se tongnai hai se. Chwng khaklaiwi kunu dino chwng kwplai wngya. Swkak ka hwnkhe chwng teibo chwng bui bai thwngjaknai, o kok se. Chwng thansa chwng nangnai. Thansa wngmani bising chwng kwrak nangnai. Kwrak wngkha se chini bubagra teibo choba phan mangnai. Hwnkhe kok hai se ang sana naima khe hai se. Chwng jephuru puila o chwng chini Agartala o je West chini DM ni office chwng deputation thango. Aboro ang chini Honorable President YTM ni Suraj Debbarma tongo, chini YTM leaders rok tongo, ang soyong tongo a jaga o. Chini a jaga o DM samani tongo. Development khainani bagwi, job create khainani bagwi, omo hai khe ta sodol yapharmani belai kaham jin sao. Tar mane borok almost final wng paijak si o kokno. Even bongni minister Surendra Chaudhary bo o kokno statement rikha je borokni properties, government properties, bongni ichha borok khlai mano hinwi bo tini statement rikha. Norok media ni bisingtwi chwngbo nugwi mano. Tangkhe chwng to minister bai malainani chini kaisa jora kwrwi eba borok bo chwngno jora rinani jora kwrwi omo hai. Phiya bo social media bising chwng nugwi mankha je Surendra Chaudhary saka je chini government ni properties chwng jesa phano khlainani borok sao.